Bidh saoghal ag atharrachadh gun sguir. Agus tha na dh'fheumas sinne atharrachadh còmhla riutha. Agus an saoghal a bh' agamsa anns na leth-cheudan, no an dèidh a' chogaidh, Beinn na Faoghla, dh'fhalbh sinn, thàinig seo. Agus bha fhios agad fhèin nas fheàrr, cia mheud taigh air ràinig thu às an robh daoine a' bruidhinn Gàidhlig. Bha sinn fortanach an dàrna leth dhiubh. Agus chan eil mise ro dhòchasach idir gu leudaichidh sinn gu ìre sam bith. Rud nach gabh atharrachadh, chan eil atharrachadh air. Tha uiread de chlann Gallta a-nis a' dol chun na sgoile, agus tha uabhasach doirbh dha na indigenous, dha na daoine aig a bheil Gàidhlig a' dol aig an taigh, a bhith a' bruidhinn Gàidhlig a-muigh aig a' phlè, ma tha a' chlann an siud a' bruidhinn Beurla. Seo rud, tha e a' cur iongnadh ormsa nuair a chluinneas mi daoine òga an seo ga bruidhinn. An fheadhainn a th' air mo thrèanadh, tha fhios agam, ma bhruidhneas mi ri duine sam bith, Raonaid, Marion Ann, 's ann à Cnoc Cuidhein a tha i siud. An fheadhainn a tha rud beag nas sine na 40 bliadhna. An teagamh ann, faodaidh tu bruidhinn riutha ann an Gàidhlig. Staff a tha nas òige na sin, tha caran cugallach. 'S dòcha freagairidh tu, you know, canaidh iad, "Hello, a Arvid, ciamar a tha thu an-diugh?" Canaidh tu rudeigin gòrach mar, "Ò, chan eil cus ri ràdh, tha e fuar a-muigh." Tha fhios agad gu bheil iad ga thuigsinn. Ach tha mise a' faighinn vibe nach eil iad cho cofhurtail a' bruidhinn Gàidhlig. Agus cho luath 's a gheibh iad an cothrom, tha iad a' tionndadh gu Beurla.